Bara kaya laudoino? Noni? Eengellei, Chakouba lairo. Laini. Udaba kuireda. Kamdauri. Nungairi. Nangdi nungairi dana. Nungairi. Yum changukige phirol hongdoga laki wari yam sadab laitho. Kaidaurage? Paima, thonglo lisna kaigino. Kaidaurage mi? Noni. Kanamta leiramdre. Salage hairo, ngakta ngai khodana. Lagi Noni. Ngai kho Eengellei. Ikhoida ngai haktang chamukise. Chak khajik tang chaminarukise. Natradi ayam nungairaroiba. Noni. Nang saurano. Ngasi dei. Halagi.